جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. فالعدل منانا ما بين الأنام لنحيا جميعا في ظل الوئام لنحيا جميعا في ظل الوئام. الله أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا twagira dutangura ibikorwa ibirori byo kugurura ibikorwa byacu bigira bitangure. Harabanza habe amajambo yo kugurura ibikorwa, hanyuma hace hakurikira inyigisho kuri izi ndwara twatumiriye kugira ngo tubahimirize kuzipimisha. Inyuma yaho haca hakurikira ibikorwa nyezina byo gusuzuma umwe wese ukwiwe ingene byifashe kuri bijanye n'izi ndwara zine. Amajambo renge nakurikirana yo kugurura ibikorwa, hariho ijambo ry'umwe mu bajejwe iki kigo cy'amagara y'abantu turiko turakoreramo. Hanyuma inyuma yaho haca hakurikira ijambo ry'umuyobozi w'ishyirahamwe ryatanze ubu buryo kugira ngo igikorwa gishoboke. Hace byugurwa nyezina rero n'umugenduzi w'ubuyobozi bw'amagara y'abantu mu ntara yarungitswe n'umuyobozi w'ibiro by'amagara y'abantu mu ntara yafatiriwe n'andi mabanga. Nyakubahwa yaserukiye iki kigo abatijambo, hanyuma yatwakirira abashitsi biteka dufise ngaha atwakire twese, hanyuma duce tubandana. Nous allons procéder à l'ouverture des activités. Nous allons procéder d'abord par les mots d'ouverture qui va être prononcé par le responsable du centre médical, qui sera suivi par le mot de circonstance du directeur de l'association BENA, et quelques mots, juste puisque le temps est vraiment largement dépassé. Et puis, ça sera suivi par le mot du superviseur du bureau provincial de la santé, qui a représenté le directeur du bureau provincial de la santé qui est empêché. Nous avons contacté le gouverneur pour lui demander s'il sera présent, mais il est empêché par d'autres obligations. Il a dit que la présence du superviseur suffit pour l'ouverture. Après ça, ça sera alors le moment des séances d'éducation pour la santé sur les 4 maladies. Après quoi, on va procéder au dépistage proprement dit. Merci beaucoup. Murakoze cyane nyagubahwa ijambo rigwanye muganga. Murakoze. Nyakubahwa mwese umwe mu cyubahiro ciwe, tugira amahoro n'amagara meza. Ntoya aka karyo ubu mwanya nyene
mvuga akajambo gatoyi ko kwakira aba bashitsi nanje ntabo narinzi nuko narinciye ngaha urongoye iri vuriro hejuru by'amategeko aransaba yuko nogenda mvuze none rero kubw'izina rya representant legal w'iyi association canke iyi centre medical Saint Isidora turabakiriye tukabakira tunashima dushima iki gikorwa surtout iri shirahamwe ryashimye gukorera ngaha rikadufasha gusuzuma izi ngwara nibaza ko uko bigenda kose zihari umuntu arashobora kuba azigwaye atabizi none rero mu biharuro tuza kuronka canke inyuma y'isuzuma twibaza ko bihava biduha neza ingene ibiharuro bizoba bimeze canke ingene ingwara imeze kumbure si mu ntara yose mugabo biraza kudufasha kumenya ko ingwara iriho hama n'abantu bamenye ko bayigwaye hama bamenye ingene bashobora kugira none rero sinovuga menshi mugabo ico nabonye nuko abantu benshi bavyitabiriye nkibaza yuko uno munsi bidahava bihera twibaza rero yuko ko babitangiye abataza gushikirirwa mu bahigira ubundi munsi kugira bashobore kubafasha nabo bamenye uko amagara yabo ameze tugashimira rero n'intara y'ubuvuzi ya Kayanza yashoboye kuturungikira inzogera kugira ashobore kugira kuraba ko ibikorwa biriko birakorwa neza rero n'abakoze mu Kayanza ndazi yuko dufise ikibazo cyo kumenya ibiharuro kuri zino ngwara zine nibaza ko nawe aza kuryoherwa ashoboye kubona ko ibiharuro biriko biboneka buke twibaza yuko no mu minsi iza iri association niyabikunda dushobora gukorana mbere tugakorana n'ibindi eka kubera iki itokorana n'ayandi mavuriro kugira ibi bikorwa bizoba bikoreye ngaha abantu bashobore kugira koroherwa kubisanga impande yabo nuko rero kama nkabipfuriza akazi keza muze gukora neza sinavuga iby'umutekano ntavyo nzi mugabo uko nzi mugabo ngaha iwacu muri centre medical Saint Isidora murakiriwe nta ntambamyi ihari mukore neza hama abantu mugira mutekana kugira ngo baraho ingene biza gutunganya neza mugire nk'umuzenyi tuvuge atakajagari kahari mugire iby'intonde kugira abantu bagira hama n'abadashikirwa mubabwire kumbure aho muzogarukira kugira bashobore kugira bashobore kugira kumenya ingene bazovyifatamo nuko rero jewe nobandanya nshima nkenguruka ndabipfuriza n'akazi keza mwakoze murakoze cyane merci docteur et nous allons donner l'occasion au directeur Bena pour qu'il procède à quelques mots juste de circonstances. Tukiraduha akanya ku muyobozi w'ishirahamwe Bena Association for Culture and Development, Association Bena pour la culture et le développement. Ishirahamwe Bena ryiyemeje guteza imbere imico guhanarira imico myiza n'iterambere kugira ngo nawe agire akajambo abashikirije. Amahoro. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Manje gushimira Imana rugira byose, nsabira amahoro n'imigisha intuma y'Imana muramutahura kuko turabisiramu muri iyi association. Hanyuma n'abazomukurikira n'abazobandanya urugendo rwiza rwo kubaha Imana gushaka ku munsi w'umuhero. دون أن نطيل عليكم لأن الوقت ضيق جدا. Sinza kuvuga amajambo menshi kubera ko umwanya ni mugufi cyane. نشكركم كثيرا على هذا الحضور الكبير. Ndabashimiye cyane ingene mwaje mwitavye mwasidukanye n'iyonka. ونتمنى أن لا تكون هذه القافلة هي القافلة الأخيرة بل هي الأولى وتستمر إن شاء الله. Ndababwira yuko atari ubwa mbere atari igikorwa kizobuka cyanyuma ahubwo nico cyambere tugiye kuzobandanya cyane Imana ibishatse. نحن نشعر بأننا مسؤولون أمام الله سبحانه وتعالى لدعم إخواننا في أجانب الصحة. Twebwe turazi yuko ari inshingano zacu Imana yaduhaye gufasha abantu kumva bijyanye n'amagara yabo.
ونشكر جميع المسؤولين الذين حضروا وهيئوا هذا المكان بشكل جيد. Ngoma shimire abantu batekanije iki kibanza bakagitegura neza kugira ngo tubeho neza muri iki kibanza. فلا يسعنا إلا أن نشكرهم شكرا جزيلا. Nta kindi nokora kese ko ari kubashimira bivuye ku mutima. ونتمنى أن الحضور تريحوا في هذا المكان. Nibaza yuko namwe mwumva yuko mumerewe neza muri iki kibanza. وإن شاء الله نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق الجميع وأن يجعل هذه القافلة بداية طيبة لقافلات أخرى بإذن الله تعالى. Nkabansaba Imana yuko yobigira yuko ari intango nziza iki gikorwa kugira ngo nibindi bikorwa nk'ibi nyene bizobe byinshi kandi bibe byiza gusumba. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم. Imana ibahe byiza byinshi cyane mugira amahoro y'Imana n'imihezagiro n'imigisha yayo. Arakoze cyane jazakumullahu khaira. Twagira rero duhe nyakubahwa yaserukiye uburongozi bw'amagara y'abantu mu ntara ya Kayanza ijambo acha twogororera n'icese igikorwa cy'uyu munsi. Monsieur le représentant des membres fondateurs du centre médical Saint-Isidora de Musave. Nyakubahwa mwaserukiye iri vuriro Saint-Isidora ryo ku Musave. Monsieur le médecin directeur du centre médical Saint-Isidora de Musave. Nyakubahwa muganga murongoye muri umuyobozi w'iri vuriro. Monsieur le représentant de l'association Benea. Nyakubahwa murongoye ishyirahamwe Bena. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs. Bashinga ntahe bapfasoni. À ce moment où le centre médical Saint-Isidora organise une caravane médicale, muri iki gihe iyi centre médical iri kitunganya iki gikorwa cyo kuvura ikivunga abantu, j'ai l'insigne honneur de prononcer un petit mot au nom du médecin directeur de la province sanitaire de Kayanza, dignement empêché. Mfise iteka ntangere ryo kuvuga mu kishingo c'umuganga arongoye intara y'ubuvuzi ya Kayanza yafatiriwe. Et de prime abord, je salue cette heureuse initiative du centre médical Saint-Isidora qui a eu cette bonne idée d'organiser une telle activité qui va dans le sens d'appuyer les activités du ministère de la Santé publique et de la lutte contre le sida. Maze iki gikorwa kikaba kija mu ntumbero y'ubushikanganje bw'amagara y'abantu no kurwanya umugera wa sida intumbero ubwo bwiyemeje. Dont son mot principal d'ordre est d'améliorer et garantir la bonne santé de la population burundaise. Mu nshingano iryo ntuzenyi ntumbero iryo ubushikanganje bwihaye bwo guteza imbere amagara y'abarundi bose. En effet, les maladies chroniques comme l'hypertension, le diabète, l'hépatite B et C dans notre province ukaba nkako izi ngwara zigendanwa igihe kirekire tuvuze ivuduka ry'umurindi w'amaraso, igisukari, ingwara z'ibitigu ziterwa n'imigera ya C na B na C muri province yacu ya Kayanza prennent de plus en plus une allure inquiétante. Ziriko ziriyongera cyane ivyo biharuro tubona yuko abantu bariko barazigwara cyane. Dans la seule ville de Kayanza, sur 10 ménages, dans 5 ménages, on trouve au moins un cas de ces maladies. Tugiye kuraba mu biharuro dufise mu miryango inzu mu nzu ibihumbi 10 n'imiburi inzu zitanu harimo umuntu afise ingwara imwe muri izo. Au niveau des hôpitaux de notre province sanitaire, tugiye kuraba noneho mu bitaro byo muri ntara yacu y'ubuvuzi, ces maladies occupent respectivement la 3e place pour le diabète et la 4e place pour l'hypertension artérielle. Tusanga izi ngwara diabete igira ikibanza, hypertension igira ikibanza cya gatatu, cya kane, hanyuma diabete ikagira ikibanza cya gatatu. No kuvuga ugiye kuraba ingwara abantu bagwara usanga hari ya mbere ya kabiri ya gatatu ikiba diabete. Vous comprenez donc? Vous comprenez donc que cette activité vient à point nommé.
Beaucoup de gens parmi nous se baladent avec ces maladies sans se rendre compte qu'ils souffrent de ces mêmes maladies. Abantu bamwe muri twebwe kandi batari bake baratemberana izi ngwara batabizi ko bazigwaye. Les conséquences néfastes de ces maladies sur les individus et les familles Ingaruka mbi z'izi ngwara ku bantu no ku miryango constituent un lourd fardeau pour les familles et le pays. Numuzigo ukomeye cyane, numutwaro ukomeye cyane ku bantu no ku miryango. Nous vous exhortons donc à aller toujours de l'avant dans l'organisation de telles activités pour contribuer à l'amélioration de la santé et de la population de notre province. Tubasaba rero yuko mwobandanya mukora ibikorwa nk'ibi kugira ngo abantu bibagirire akamaro bagira amagara meza. Comme nous venons de le constater, il y a une très grande affluence aujourd'hui. Nkuko tubibona abantu baje ari benshi cyane uyu munsi. Ce qui fait que probablement on ne pourra pas dépister tout le monde et on demande qu'on organise une autre séance de dépistage comme celle qui va avoir lieu dans quelques instants. Twabonye yuko badashobora kubaheza uyu munsi nkumbure dusaba ahubwo yuko bokora ikindi gikorwa nk'iki nyene kugira ngo abatashoboye gushikirwa nabo baze bashikirwe hanyuma. Je ne saurais terminer mon propos Sinshobora kurangiza sans remercier l'association BENA ntashimiye bivuye ku mutima ishirahamwe BENA qui a soutenu cette activité. ryashigikiye iki gikorwa. Et c'est pour ces mots Kuri aya majambo que j'ouvre solennellement les activités de dépistage du diabète, de l'hypertension, de l'hépatite B et C au centre médical Saint-Isidora de Musave. Nduguruye ku mugaragaro rero ibi bikorwa byo guhimiriza abantu no kubapima izi ngwara za hypertension, diabete na hepatite ku kigo Saint-Isidora. Murakoze. Vive la santé pour tous et je vous remercie. Ni harambe amagara kuri bose ndabashimiye cyane. Murakoze cyane. Muri uyu mwanya rero kumbure abashyitsi bashobora kuba bafatirwa gato. Turindire gato tubasabe gato muturindire gato nk'umunota umwe tukoroganize neza tubaherekeza mu bikorwa bice nkumbure bibandanya. Umwanya uraturega, nagomba nshimire abashyitsi bacu batugendeye uno munsi, nshimira abaje baserukira ishyirahamwe BENA, nongera ndabashimira mwese mwitabiriye ubutumire bwacu. Ego aha ku bitaro iwacu kuri centre médical Saint-Isidora izi ngwara zose mwaje gupimisha dusanzwe tuzivura, naho ingwara y'igitigu yonyene niyo tudashobora kuvura, mugabo dusanzwe uyigwaye turashobora guca tukurangira umuganga ashobora guca gukurikirana. Ashi ndazi murazi icari cyo ingwara y'igisukari ariyo twita diabete mu Gifaransa, ariko benshi ntituzi ukwifata ikiyitera. Ibyo nagomba nce no kumayange gatoyi. Cyambere cyo ingwara y'igisukari ni ingwara itakira. Ego nabo ntangara kenshi twakira nk'abantu kugira ngo narafashe imiti ubu narakize ngo sinzosubira gufata imiti. Ingwara itakira naho ibipimo byaba byamanutse bikaja ku rugero rumwe n'umuntu akomeye yo guhagarika imiti. Bisaba ko uje kubona n'umuganga akaba ari wamenya ingene akubwira ushobora gufata imiti. Ingwara idakira ituruka ku rwagasha utaba rukora neza, inkabuzi twita insuline mu Gifaransa. Iyo nkabuzi nayo ikaba ituma isukari mu maraso igabanuka. Rwagasha rudakora neza, rudakora nkabuzi, isukari mu maraso iguma iduga 2 gushika kuri 6 n'ibice 4. Urumva uri hagati y'ivyo bipimo ubukomeye. Ugiye hejuru y'ibipimo 6, 7, 8, 9 kuduga, uvuga yuko utegerezwa kuja kwa muganga kugira barabe cyakumayange. Mama
diyabete y'ubwoko bwa mbere ifata abantu bakiri bato munsi y'imyaka 25. Hakabaho diyabete y'ubwoko bwa kabiri ifata abantu benshi, abantu bakuze. Ibice 90% by'abantu barwaye diyabete y'ubwoko bwa kabiri. Hakabaho na diyabete y'umugore yibungenze, iyo yibarutse kenshi yorica ikira. Ibimenyetso rero by'umuntu arwaye diyabete ni ibi. Bwa mbere hari kunyoterwa cyane. Umuntu aranyoterwa cyane, akagaduka mu kanwa, akaguma yumva anyotewe cyane, akanywa amazi menshi, akihagarika umwanya ku mwanya, agacika n'intege. Nashaka kuvuga gatoyi ku bijyanye no kuvura iyo ndwara ya diyabete. Ibimenyetso hanini ni nk'ibyo nyamukuru. Ukuntu tuyivura ubwa mbere, nk'ubu tugupimye tugasanga ibipimo biraduze, ntituce tubisha ku miti ubwo nyene. Ikintu cya mbere tubwira ni kimwe bita mu Gifaransa regime, gufungura ivyo ashobora gufungura yigereye n'ibindi abujijwe gufungura. Mu byo yemerewe gufungura hari inyama, ifi z'ubwoko bwose, amagi, amata atarimo isukari, imboga z'ubwoko bwose, umwungu, itomate, ibirayi, we bita poivron n'amakonkombre, ibizinu, ingano, igitoke, ubushaza butoto, ibiharage bitoto, imikerera n'isarade. Ibyo yemerewe gufungura yigerera nabyo ni ibi: umuceri, bisanzwe bavuga ko udashobora kurenza ibiyiko nka 10 dufata, ibiyiko 10 by'umuceri, umutsima w'ibigori, ikivuguto, ubugari bw'ikivunde. Kujyanye n'ivyamwa navyo, umuhwi arekuriwe gufungura igihimba cy'umuhwi, harabaye buti n'imbombo. Ariko mumenye neza, muri ibyo bintu bibujijwe, isukari n'ifanta ubifata mu gihe ufise ibimenyetso byo kugabanuka kw'isukari mu maraso. Kuko ku bantu barwaye diyabete, irya miti tubaha iramanura isukari cyane mu maraso gose, ku buryo aja munsi y'isukari umubiri ukenewe. Acatanga kugira ibimenyetso by'umuntu nyene abuze isukari mu mubiri. Ibyo nabyo ni ibi: kujugumira, kugira inzara nyinshi gose, kugira iyasho ikanye no kuyamira. Mu gihe ubonye ibyo bimenyetso uri ku miti ya diyabete, n'imbaraga fara kari hafi, urashobora gusubiza fara cyangwa isukari, urashobora kuyirigata honyene. Ibyo niho birekuriwe, ushobora kubifata. None ingaruka mbi ni izihe ku muntu ativuje diyabete? Icya mbere, aragwara uruhumyi. Diyabete iratera uruhumyi. Icya kabiri, aragwara ibikomere. Icyo cyo mwese murakizi, ibikomere bidakira ndetse bivamo no gucibwa amaguru canke amano. Kugira arabe aho bigeze, kuko ari ku miti birashobora kumanuka cyane bikaduga naho aba ari ku miti. Umva birakenewe ko uguma upimisha kugira abaganga bamenye aho bigeze. Niyo baca bamenye bagukurikirana neza. Murakoze cyane. Uwimana nawe baganiriye ku ndwara y'ivumbuka ry'umuriro w'amaraso. Muganga Laura niwe ajejwe ikigo, Dr. atwara icyo kigo umuyobozi. Hanyuma muganga Hawa nawe akaba ari muganga kuri ibi bitaro byo mu Kayanza, ngaho ibitaro bikuru byo mu ntara ya Kayanza. Ahubwo ngira ngo muramaze kubona basanga tumakaje nawe tubwire kuko bigwa niki niyo dupimye umuntu tukabona ko ayifise. Nico cya mbere, ni ukuvuga yuko ibipimo vyiwe biba bingana canke biri hejuru
ya 14 kw'icenda. Hama kubijanye n'ibishobora gusahiriza iyo ngwara, icyambere hariho umuvyibuho ukabije, cyo bita obesite mu gifaransa. Hariho ingwara y'igisukari irashobora gusahiriza iyo ingwara y'ivumbuka ry'umurindi w'amaraso. Ubwa gatatu hariho kugira ibinure vyinshi, excès de cholestérol. Ubwa kane ku bantu banywa itabi birashobora gutuma iyo ngwara iza ayigira. Hariho no gufungura umunyu mwinshi. Iyo ngwara rero y'ivumbuka ry'umurindi w'amaraso umuntu ashobora kuyimenya gute? Nibihe bimenyetso? Icyambere nuko nababwiye yuko ari ingwara ngendanwa. Ni kuvuga yuko umuntu arashobora kuyigendana atayizi, ntagire n'ikimenyetso na kimwe agira. Ni naco gituma tuhamagarirwa kwisuzumisha. Ni nkuko rero umuntu ashobora kugira ibimenyetso bimwe bimwe bitandukanye. Hari nko kumeneka umutwe cyane, gucika intege, kugira ibizunguzungu no kuvyimba amaguru. Uretse ubwo rero turashobora no kuyibona vyamaze kurengerana. Umuntu atigeze agira ikimenyetso na kimwe muri ivyo mvuze, hama kubera ko atisuzumishije akaza kuyimenya ari uko bigeze kure. Muri ivyo hari ivyo twita AVC. Mwaba muvyumva, igihimba c'ubwonko kigafatwa canke kikononekara, tukaza kubibona ashitse ku bitaro, tupimye tugasanga agendana ya ngwara. Hariho guta ubwenge, kuja muri koma. Hariho nuko amafigo ashobora gutandukirwa. Ivyo rero ni bimwe mu bimenyetso bishobora kutwereka iyo ndwara y'ivumbuka ry'umurindi w'amaraso. Kubijanye nuko tuyivura, icyambere dushobora kuyivura mu buryo bubiri, novuga ko ari bubiri. Icyambere nuko umuntu tumuhanura, tumuramuha impanuro. Ari umuntu afite ibiro byinshi, kubigabanya. Hariho kugabanya umunyu no kugira imyimenyerezo, sport, cyo bita activité physique. Ivyo ni bimwe uko dushobora kuyivura. Muri ivyo mpejeje kuvuga rero, uwo twamaze kubona ko agendana iyo ndwara abikora abandanya yisuzumisha, akurikirana uko ibipimo biriko biragenda. Iyo tubonye yuko ibipimo byamanutse, ni ukuvuga biri munsi ya 14 kw'icenda, araheza akaguma abandanya uko nyene. Ariko ashobora kubikora akabikora neza nkuko babimuhanuye, nkuko twabimuhanuye, mugabo ugasanga ibipimo biguma biri hejuru canke bingana na 14 kw'icenda. Muri ico gihe duca tumushira ku miti y'ibinini abwirizwa gufata. Ashobora gufata umuti umwe canke ibiri canke n'itatu, bivana nuko ibipimo byagiye biragenda. Ego ni nk'ivyo rero. Ico twofata nuko ari ingwara y'ivumbuka ry'umurindi w'amaraso, ari ingwara ngendanwa. Umuntu wese abwirizwa kwisuzumisha, hama bakamukurikirana ku bitaro mu gihe basanze ayifise. Utayifise si kuvuga yuko adashobora kuyigwara. Umfise bishobora kuyisahiriza, abwirizwa kubandanya yisuzumisha. Uwo bahaye imiti abwirizwa kuyifata. Ico ngire nongereko nuko imiti bayifata biriri bamaze kubiguha, ubifata ubuzima bwose. Hariho benshi baca babihagarika, twama twabibonye, akacaza yamaze kugira muri bimwe nababwira nko kuja muri koma, kubera ikera yifashe abona vyagabanutse, yibaza ngo vyakize. Ni kugira ngo bigabanuke bije ku murongo, si kugira ngo iyo ndwara ikire, kuko nababwiye ko ari indwara ngendanwa. Byari nk'ivyo, murakoze cyane. أن نرقى جميعا أعالي السحاب ونزرع الحق في كل رحاب لنحصد النور
ونجل الضباب لنحصد النور ونجل الضباب. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. الآن نحن كما تشاهدون نحن في قافلة طبية. رتبنا يعني خططنا أن نقيم قافلة في محافظة كايانزا، لأن كايانزا أكثر المحافظات نسمة، وأيضا فيه عيادة يعني ودت أن تشارك معنا، ورتبنا يعني أن نقيم قافلة طبية حول الأمراض المزمنة، ارتفاع ضغط الدم، السكري، التهاب الكبد، هيباتيتس بي وسي. ثم كنا خططنا أن يتم فحص عدد 250، وازداد العدد على شكل غريب لأن الناس جاءوا أكثر من 1000، والحاجة كما تشاهدون أمس جدا، والناس بحاجة إلى من يكفل لهم الرعاية الصحية لأن غالبهم فقراء. والأمراض طبعا المنتشرة، هذه الأمراض من الأمراض المنتشرة الأربعة، ولكن هناك أيضا الحاجة إلى قافلة جراحية لأمراض النساء، لأن الناس أولا فقراء، وثانيا لا يتوفر المتخصصون في أمراض جراحة أمراض النساء، ومن يستطيع أن يدعم مثل هذه النشاطات حتى يقام قوافل كثيرة طبية وجراحية، فهذا من أمر الله سبحانه وتعالى يحبه، ونسأل الله سبحانه أن يجزل الأجر لكل من قام وساهم في هذه القافلة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم هذا الفضل والخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا